Telecuraçao. Sintonízate. Telecuraçao. El Rey Germán Gruber. Televidentenan bonochi y bon bini den nos programa Bonochi Kòrsou. Atrobe nos ta ei pa nos kompartí ku bosan temanan di interes manera ta kostumber i awe ku un tema kaminda sigur nos tur tin hopi interes di haña sa un tiki mas di loke ta tumando lugá, kiko ta e desaroyonan nobo, spesialmente mirando futuro di un empresa ku a konsolidá komo un djesnan mas importante den nos komunidat, pa nos ekonomia, pa turismo i pa nos mes ku komo siudadano ta hasi uso di nan servisio ke tu bai kisas den e temponan aki ku ménos posibilidat pero nos tin e suelto ku ainda ku ainda ta ei. Nos a papiando di Inselair, masha hopi komentario for di ya basta tempu rondó di un kompania ku a hiba nos na diferente destinashon pa pa kasi dies aña i i nos tin ku bisa ku ku pa nos tabata un motibu di satisfakshon i di orguyo di por bisa ta nos liña nashonal. Diskushonnan ku si ta nashonal òf no, egoismo òf òf kriterionan diferente no ta importante. Pa nos tabata un liña nashonal pasobra tabata un liña di Kòrsou i sigur invershon di un grupo di hende ku a sa di di mira di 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 tin e vishon di por a konsolidá un empresa ku a traha pa nos, ku a duna espasio pa nan trahadónan, pero ku lamentablemente, independientemente di e motibu, a yega na un punto ku mester a reevaluá, ku mester a revisá su situashon finansiero, operashonal, i nos ta awor aki den un reinisio si nos ta mir'el ku optimismo òf e ta pegá si nos ta mir'el ku pesimismo. I ta p'esei nos tin huntu ku nos awe un persona ku a ser designá Resientemente komo CEO pa loke ta trata e aspekto operashonal, pero persona ku konosé kompania djariba i djabou, pasobra el a bula i e konosé abou tambe, nos ta papiando di señor Juni Sluis. Señor Sluis, bonochi, bon bini, danki pa tei, un plaser. Danki, semper na orden. Juni, na promé lugá un reto interesante. Den e carera profesional den un compania cu ba traha hopi aña, cuanto aña na Inselair? Foi cuminsamentu. Foi cuminsamentu, ba inicia cu e compania. Ke men bo conoce e compania. Prome cu e prome buelo, si. Imagina bo. Ok. Den e caso aki nos ta papiando awe cu un CEO cu un posicion, laga nos bisa, mereci, den e sentido cu e trayectoria, e senioridad den e compania ta duna espacio p'esey, pero tambe bo capacidad profesional, specialmente den aspecto operacional, bo a traha hopi den e coordinacion di vuelo, piloto, etcetera, etcetera. Pero awe bo tin e responsabilidad di carga e imagen di e compania. Kico realmente a pasa cu Inselair? Bueno, laga mi cuminsa pa djis pa kisas clarifica. Mi funcion como COO, como Chief, COO, sí, sí, Chief Operations Officer. Exacto. Pero de paso mi ta Deputy CEO. Ok. Ke men di ta dos Ke men ta funshon. ta cherobes ahí No, tampoco. no, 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 ese ta korekto. Ke men di e ta un kombinashon Sí, di sí, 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 funshonnan sí, sí. ku mi tin den momento aki, manera bo mes a bisa, tabata un responsabilidat eigenlijk ku mi a tuma. No ta algu ku mi a buska, mi mester ta masha honesto e bandanan. I ta algu ku mi a bisa tambe ku mi ta tuma temporalmente. Ok. Bo sa ku ta bon ku bo splik'é, mi ta interrumpí bo un tiki, un ratico, sorry. Paso bo sa ku ta importante hopi biaha di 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 e tipo di kombersashonnan aki, paso nos tin ku klarifiká ku tin su spekulashonnan ku ta tuma lugá, anto. Bo ta tende kosnan ku bo ta bisa, ya, por ta, mi no sa, pero den un reunion ta tiende ta bisa, no, ta e guy, ta e guy ku a designá ta esun ku ta ma, nan a pone Juni pa e hendenan no rabia djis pa tin un hende lokal, pero te te otro un guy ta disidí. Ke tin di bèrdat den kuenta? No, laga mi pone asina aki, mi ta deputy CEO slash COO, pero bo tin un CEO, anto esei ta Gilles Filiatrault. Exacto. Ta e ta e director, laga laga nos heme asina, director di e compania. Bo tin na un banda André Delger cu ta e CFO, esun encarga cu e parti Finanzas, financiero, si. pero cu tambe ta tevens deputy CEO. Anto na e otro un banda, e banda operacional, bo tin ami, cu ta otro hende ta tuma e decision, naturalmente e director ta esun responsabel, ke men e ultimo responsabel pa locual ta e compania. Pero nos tur dos tin nos responsabilidadnan, pero no solamente nos so, bo tin conhuntamente riba e mesun liña eigenlijk cu nos, bo tin e diferente otro managersnan cu ta encarga cu e parti comercial, e parti di atendimento cu pasahero, ke men bo tin tur hende tambe hunto cu nos, pero e driehoek cu ta traha en feite na e momentonan aki pa locual ta e organigram di e compania, Bo tin e CEO ku ta Gilles Filiatrault, anto un banda André Delger, anto na e otro banda operacional bo tin ami, huntu riba e mesun nivel ku tur e otro managersnan. Exacto, exacto. Si. Awor laga nos bai bek na e punto di e pregunta inicial, kiko a pasa ku InselAir? Bon, laga mi pone asina aki, bo por bo por herleid den diferente manera. Un kos ku ami por pone souiso nos a wòrdu instalá, laga mi pone asina, kuminsando februari, ke manera nos tin Algu mas ku ya februari, mart, bo ta papia dos luna, dos luna nos tin eigenlijk den den e posishon. Bo por spekulá riba masha hopi kos, pero echo ta un di e problemanan prinsipal di e kompania ta cash flow. Esei hopi bia ta forma e base di mayoria kompania ku ta den problema finansiero, ta ku nan posishon di likides ta asina abou ku nan ta haña nan den problema. I den nos kaso e no ta e no ta un diferensha. Nos tin problemanan operashonal tambe, pero hopi di nan ta bini debí na e falta di likides. Esta posishon di cash flow ta hunga un ròl hopi grandi, spesialmente den kompanianan di aviashon ku bo ta hopi bia internashonal. Internashonal ta nifiká divisas, ta nifiká valuta, ta nifiká exchange. I esei naturalmente ku si bo no tin e disponibilidat di dje den e momento ku bo tin mester di dje, bo ta baña bo ku problema. Mi ta daba un ehèmpel masha simpel. Un tayer di e avion bora. Ta un kos ku eigenlijk no ta bo falta, no ta maintenance su falta, no ta su falta, ta tin algu riba e platform ku a bora bo bo tayer. Bo tin mester un tayer. Pero pa bo kumpra un tayer, bo no por drenta un kaminda na Kòrsou ku ta bende tayer bisa nan duna mi dos tayer bai kuné. Ta kosnan spesífiko ku tin di aber ku e avion. Ku si bo tin ku sea bo tene den stock òf bo tin bai kumpr'é. Si bo tin bai kumpr'é òf bo tene den stock ku e proseso di kumpramentu a pasa kaba, E ta kosta bo sèn. Anto, no tin nada den aviashon ku ta barata. Literalmente no tin nada, nada ku ta barata. Tur kos ta kosta bo sumamente karu. Kami na bo un voorbeeld. Un avion ta take off, un piedra ta drenta den dje. E avion ta hopi vulnerabel. Un piedra ta drenta den dje, e ta stòp di traha. Bo tin ku bai e motor i bo tin ku buta un otro. Pa bo kumpra un motor, depende di kua tipo di avion, E ku e por kosta bo entre mei miyon pa un miyon florin. Djis pa bo tene den stock un por si Pa bo akaso. tene den stock of pa bo ku si bo tin mester dje pa bo kumpr'é etcetera. Ke nos papiando ta kompania, ta tipo di negoshinan ku bo tin mester di hopi likides of kaminda pa haña sèn, laga mi bisa asina, pasobra un ora pa otro e por kosta bo un miyonada. Ta kosnan sumamente frágil, ke men di Souiso ku si bo tin un kompania ora ei ku su posishon di likides no ta bon, bo tin un problema. Anto esei ta primordialmente lokual ku tabata ta e kaso voornamelijk pa lokual ta trata InselAir. Ya, ya. E ta un, e ta un proseso ku nos tur a mir'el semper ku, manera mi a bisa den introdukshon, ku orguyo. Pasobra e kompania no solamente a konsolidá pero el a krese. Tur eseinan a tuma lugá ku e previsionnan nesesario òf kisas tabata un kresementu muchu purá ku a hinka e kompania den problema òf ta realmente situashon di Venezuela tabata un ishu ku a pone ku e kompania a pega? Ora mi pone asina aki, normalmente mi no ta komentá riba lokual e maneho anterior a hasi, dikon? Pasobra unu mi a wòrdu. kontratá pa atendé kuné di awor aki en adelante i tambe mi no tin tur informashon. Ke men di hopi bia, hopi bia no, mi ta preferá di no spekulá. Pero lokual si ku mi por bisa bo ta sigur Venezuela un ròl, anto no lubidá esaki no ta prome bia ku ta wardando sèn di Venezuela. Esaki a tuma lugá algun tempu pasá a kaba, kaminda tabata tin sèn akumulá na Venezuela na balor di ongeveer 60 miyon si mi no ta erá. Esei mi no tin sigur. Pero ku a tarda, pero ku a paga. Eventualmente no a paga tur, pero ta ta un agreement di kon ta yega na e sèn. Nifikando ku si mi sa ku mi tin ku haña sèn, anto asina no negoshi so, pero e hende tambe ta funshoná, bo ta kuminsá hasi sierto gastunan in advance, wardando e sèn ku bo tin ku haña. Kemeni souiso mi ta kere ku Venezuela un ròl hopi grandi e echo ku no por a haña e sèn ku a afektá nos posishon di likides. E parti di kresementu e opinionnan ta dividí. Ami tin mi opinion riba henter e kuestion, mi ku mi no ta kere ku ta al kaso na e momentunan aki, pero ku si tabatin kresementu esei tabata bèrdat i tur hende por a nota esei. Den e dies añanan di eksistensia di e kompania nos a nos tabatin un kresementu ku tabata mas grandi ku esun di ALM, RALM, laga mi pone asina, ku DCA denter di 45 aña. Awor, esaki e diferensha ta ke ta un kompania privá kompará ku unu di gobièrnu kaminda ku desishonnan ta move mas slow, bo ta papiando di fondonan públiko, aki ta fondonan privá. Naturalmente bo ta muchu mas kauteloso kuné. Tabatin kresementu, esei ta bèrdat. Kuantu esei kisas a afektá henter henter e e operashon, esei ta bira punto number dos. Mi no ta komentá riba dje puramente dikon pasobra si mi hasié ta basá riba spekulashon. Pasobra mi no tin datosnan pa mi pa mi supstansié. Ya. No, mi ta respetá esei absolutamente. Solamente ku semper e komentarionan ku mi ta tende mi ta purba semper di tradusí mi preguntanan den e preokupashonnan ku bo ta tende riba kaya. I hopi biaha den e klarifikashon di sierto imágennan ku por ser kreá a base di komentarionan robes, publikashonnan robes. Anto pa su manera m'a inisiá e e pregunta, ami semper a sinti mi sumamente orguyoso di mira kon e kompania a lanta, a krese i a konsolidá, tresiendo un solushon pa un problema serio ku Kòrsou ta tin i ku a despues di tur e desaroyonan rondó di nos eskema di aviashon a bira mas mas difísil. I InselAir sigur a bin bira un solushon pa hopi pa hopi negoshi ku ta tin mester di mobilisashon. Si nos a papia di salú, hopi hende ku mester a bai buska su salú den estranheria ta tin un alternativa sin tin mester di bai hasi un eskala, bai bula te na kaminda tal pa bai buska un avion. Tur eseinan tabata kosnan ku realmente awendia hopi hende ta sinti su falta. Sin embargo, nos ta mira ku optimismo loke futuro por trese. Nos ta spera di mira un InselAir bek manera nos ta tinele algun luna pasá. E ta posibel? Definitivamente e no solamente e ta posibel pero e ta nesesario. Awor aki e desishon a wòrdu tumá pa scale down, esta pa hasié mas chikitu i nos a bai na lokual ku nos a denominá komo E pakete básiko, este basic package, ku ta inkluí Aruba, Boneiru, Kòrsou i tambe Sint Maarten. Sin eksagerá, e e pida ei di e servisio ku nos ta dunando awor aki ku ta kompletamente den nos man, usando nos avionnan Fokker 50, nos tin e bon kontrolá. Nos ta papiando di un on-time performance di riba 90%, kaminda ku e standaardnan industrial pa lokual ta aviashon ta mas o menos 80 pa 82%. Nifikando ku Nos performance pa locual ta e tempo esey ta ok. Pero e operacion ta un tiki mucho chikito na e momentonan aki pa locual cu nos tabata tin. Nos a baha lamentablemente, nos mester a hacié un cantidad di 250 hende den e ultimo tanda, pero total nos yegando casi 300, 300 algo di hende cu nos mester a baha. Pero si bo ke bay duna e servicio, anto ora mi papia di servicio mi ta papiando solamente locual cu bo ta haci na bordo, Pero ora ku bo ke service Kòrsou, Aruba i tambe Boneiru i Sint Maarten, primordialmente bo mester bai krese. Dikon? Un kompania di aviashon, espesialmente unu establesé na Kòrsou òf Boneiru òf Aruba, nos ta keda ku e problema ku nos ta islanan chikitu. Un kompania di aviashon, manera mi a kaba di menshoná awor ate, e ta kompanianan, ta tipo di negoshinan ku ta ku ta usa hopi kapital. Mi ta hopi hopi sèn tin ta draai fo'i dje, anto na final di dia bo ta sobra djis un tiki so, pero e kantidat di invershonnan ta sumamente grandi, nifikando ku pa bo por mantené e servisio ei bo mester hasi uso di otro kamindanan. Dikon mi ta bisa asina? Nos no tin sufisiente hende na Kòrsou pa nos sostené un airline di e magnitut di lokual ku InselAir tabata ta. Ta p'esei nos tabata tin e sistema di hub and spoke, ku no ta nobo, mi ta admití esei no ta nobo, for di añanan nobenta ya kaba esei tabata algu ku a wòrdu konsiderá komo alternativa kinan na Kòrsou, kaminda ku e punto ta mi tin avion ku ekis kandidat di stul, e propósito prinsipal ta mi mes tin hende sintá riba e stulnan ei. Anto kiko ta hasi ora ei? Bo ta bo ta buska nan di un kaminda trese nan Kòrsou, di Kòrsou bo ta hiba nan un otro kaminda. Na moda ku bo ta e merkado ku bo ta bezig ta usando ta bira mas grandi. Anto p'esei bo tin mester di lokual ku nos ta yama banks, ke meni feeder banksnan, kaminda ku mi tin ku buska hende for di Surinam, for di Caracas, for di Georgetown, etsetera, trese nan Kòrsou. Anto di Kòrsou, por ehèmpel, mi ta manda nan Miami, Santo Domingo, Port-au-Prince, Sint Maarten. Asina bo ta logra yena e avionnan. Nifikando, pa kontestá bo pregunta inisial, no solamente nos lo bai einan, pero nos tin ku bai einan pa nos por yega bèk na un nivel di revenues, esta e omzet nesesario pa bo por kubri un operashon manera esun di Inselair. Ya, ya. Pa loke ta trata e avionnan grandi, manera nos a bisa e MD ku tin pará, kiko e kondishon di avionnan ta i e posibilidat ku nan por bula bèk? Ta kuestion di sertifikashon òf ta kuestion ku e avionnan no ta den kondishonnan di bula? Atrobe, atendiendo tur e spekulashonnan ku ta tin. Sí, korekto, korekto. Mi ta komprende esei perfektamente. Nos tabata tin sierto problemanan. Mi ta kere promé ku mi yega nan ta bon pa mi splika lokual ku e ta dor di ku bo tin InselAir International BV ku ta popularmente yama InselAir Kòrsou i bo tambe bo tin InselAir Aruba. Ta dos kompania eigentlik diferente. Lokual ku a sosodé ku pa nos por a haña akseso na e kategoria unu ku e pais Aruba tin, kòrda bo no e airline, pero e pais Aruba tin, a registrá gran parti di e MD ochenta nan i tambe e Fokker setenta nan bou di e bandera arubano. Esta asina yamá e P kuater, esei ta e siglanan ku bo ta usa, P kuater en plas di e PJ, Papa Juliet, ku ta akinan na Kòrsou. A bini algun komplikashon, laga mi yama nan asina, kaminda ku e outoridat aeronoutiko arubano a haña ku nan mester a wanta e operashon un ratu pa bai investigá sierto kosnan pa wak si tur kos ta oke. Den e proseso ei a ground e avionnan P kuater, pero e avionnan P kuater nos tambe tabata usando nan, ke mende esta Inselair International BV, Inselair Kòrsou. Ke resultado ku nos a pèrdè nos jetnan. Si bo mira teknikamente no tin eigenlijk nada robes ku nan, pero tabata kosnan primordialmente administrativo. Tabatin algun di nan ku nos tabata bezig kaba pa hasi sierto chekeonan riba nan, pa hasi sierto kambionan, etsetera. Pero e outoridat esun ku por disidí pa abo si bo ta operá nan si òf no, e outoridat kaminda ku bo ta inskribí. Anto den e kaso aki esei a pasa ku nos avionnan ku ta registrá bou di e bandera arubano, e e outoridat a haña ku e mester hasi sierto chekeonan mas a fondo, pero ningun momento so, pasobra ami den e binti piko aña kasi trinta aña ku mi tin den aviashon, nunka mi no a maka mei ku un outoridat aeronautiko sivil ta ground un avion di un kompania asina largu. Nos ta bendo kasi dos luna i algu kaba. Na momento ku bo ground avion di un kompania asina largu, outomátikamente lokual bo kaba bis'é ku bo a ser'é. Ke mi da un ehèmpel, herman. Si mi ta chapi ku rapa mi a sèn, ok, mi debe bo sèn, pero mi kita bo chapi fei bo, anto mi bisa bo, paga mi sèn. Bo a kaba di kita instrumento ku mi ta usa pa mi traha sèn pa mi por paga bo. Nifikando ku na momento ku bo kita e chapi fei mi, en feite bo a kaba di bisa mi ku bo ta bai muri di hamber. Anto nos ta den un situashon similar. Pero kiko nos a hasi awor aki, nos a disidí di reanudá nos operashon òf kontinuá, laga mi pone asina, mihó bisa adaptá nos operashon usando lokual ku nos tin available na e momentonan aki, ku ta e Fokker 50. T'esei nos ta bezig ta service nos e merkado kuné. Pero tambe nos tin ku bisa nos ta den e proseso pa deregistrá un MD 80 i un tambe un Fokker 70 na for di Aruba i registrá nan akinan na Kòrsou. Anto no ta un proseso ku ta bai un dos. Ta un proseso ku ta bai e ta tuma su tempu, tin diferente kos ku tin ku wòrdu hasi dikon pasobra akinan na Kòrsou tambe nos departamento di aviashon sivil tambe ta tin ku kumpli ku diferente, diferente no, ku tur e reglanan stipulá. Nifikando ku ora ku nos bini, nan tambe tin nan listanan ku nos tin ku kumpli kuné, nan chekeonan ku tin ku wòrdu hasi. Mi ta kaya bo tin bon koperashon di nan, pero ta kos ta simpel, bo tin ku kumpli ku lei. Klaro. Anto naturalmente tin kosnan ku tin ku ku tin ku wòrdu hasi. Ok, mi ta komprendé bo posishon i kere mi meta di nos kombersashon ta netamente informativo pa nos televidentenan haña informashon di loke di loke realmente ta tumando lugá i sin ningun tipo di inklinashon ni djaki banda ni djaya banda. Pero si mi por komprondé bon loke bo ta bisa, ke men e e echo ku e mayoria di avionnan grandi ku tabata permití bosan hasi operashon di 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 rutanan mas largu etcetera etcetera, e loke a susedé na Aruba ta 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 un un medida mas tanto administrativo, es desir e kondishon di e avionnan ta bon? Sí, mi ta, esei ta ta eigenlijk bo pregunta pa mi bin bek referí na esei. E kondishon tékniko, estado tékniko di e avionnan ta, tabata i ta oké. Oké, echo ta ku nan ta ketu bai, pero tabata tin diferente aspekto administrativo, di papeleo, di prosedura i prosesonan ku no tabata ta manera tabata stipulá den e bukinan. Pa mi splika bo asina aki. Aviashon, si mi no ta erá, ta e industria mas regulá na mundu. De facto, tin kamindanan mi ta ñe asta sobre-regulá, kaminda ta over-regulated. Dikon? Bo ta tratando ku bida di hende, anto no unu, bo ta tratando ku hopi bida di hende pareu. Anto kiko ta pasa? Bo tin masha hopi wetgeving kon i tambe prosedura kon bo tin ku atendé ku kos. Anto. Konstantemente tin auditoria, tin konstantemente tin hende ku ta bini pa wak bo ta hasiendo e kosnan di akuerdo ku e manera mester ta. Nan no ta bin bisa bo ku nos a haña ku bo ta bula e avion malu, ku bo ta bula e avion kabesa abou, pero nan por bisa bo si, lokual ku ta sosodé ta ku kada bia ku e buelo kaba, e sheet ku bo tin ku warda pa e record keeping por ehèmpel, di akuerdo ku bo bukinan, ora ku bo rankefe djaki e tin ku bai den kashi A ku kashi B. Pero nos a ripará ku bo ta mand'é kashi A so, unda esnan di kashi B ta. Por ehèmpel. Anto esei ta lokual ku nan ta yama un finding, ke mende esei ta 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 un fout ku bo tin, ku bo tin bai korigí korigí. Pero manera bo mes a ripará, esei no tin nada di aber ku e estado di e avion, e no tin nada di aber kon kon proficient eigenlijk bo bo pilotonan ta òf bo mekánikonan ta. Pero echo ta asi. Ku ta kos ku mester bai segun regla. E ta un argumento ku por krea un sanshon. E ta un argumento, definitivamente. E ta, e ta unu, ta un fayo e ta ku bo mester atendé kuné. Bo mester drech'ele. Ke meni, asina tabatin diferente otro kos ku nan a enkontrá na Aruba primordialmente, ku a kondusí ku te ainda, de fakto, e avionnan ta na tera. Ora ku a kaba ku e parti administrativo, laga mi pone asina, den e reunion ku tabata tin, no ku nos, pero ku e maneho di Insel Air Aruba, nan di ku nan, ok, bosan a clear e findings na manera ku nan ta yam'é, pero tin beslag riba bosan kuenta. Kon bosan ta bai operá un airline sin sèn? Ke manera e ora ei atrobe bo tin un otro situashon ku awor ku ku a ser kreá ku bo ta den, ku bo tin wak kon bo ta solushoná e pida ei. Kada bia atrobe bo ta keda haña bo ku kosnan ta bin aserka ku bo mester atendé kuné. Importante eshonan pa nos pa nos tin confiansa riba, por ehempel e parti aki cu ta un di e motibonan di preocupacion di hopi hende, paso nan incluso nos tin cu cumpli cu algun anuncio di esnan cu ta haci nos programa posibel. Ora cu nos bini bek mi ke pa nos duna un tiki informacion riba por ehempel publicacionnan cu nos a mira riba rednan social cu ta bisa cu tin un santana di avion cu ta sacando pieza di un pa drecha otro, locual ta crea un percepcion cu si. si e avionnan tin ku bula bèk, tampoko Kachipin ku no ta den kondishonnan di bula. I ta p'esei e pregunta bini. Pero esei nos a papi'el ora ku nos bin bèk for di e break komersial. Na nòmber di Fabiano's Restaurant aya den Sambil, un lugá ideal pa saboreá platonan di nos kushina italiano. Na nòmber tambe di Bon Prijs Appliances aya na Weto number seis, ku ta presentá awe un kos great. Ora ku nos bini bèk nos a mustra bo kiko Bon Prijs tin pa nos awe. I na nòmber tambe di un organisashon ku ta pone na promé lugá e rèspèt pa duna bo servisio den e momentonan di mas difísil ora ku un ser kerí ta bai laga nos. Agensia Funeraria El Señorial, un plan di prevenshon ku bo mester mantené semper bo bista riba loke futuro por trese kuné. No ta tur ora bida ta bai manera nos ta deseá i nos sernan kerí mester ta bon protehá. Ta p'esei nos ta rekomendá bo Un kombersashon ku nos hendenan di Agensia Funeraria El Señorial i planifiká bo bida ku responsabilidat, pasobra tin biaha nos ke algu pero Señor ta disidí otro. Nos a kumpli ku algun mensahe shonai djis nos ta bèk ku mas. Na Kòrsou e ambiente i sabor outéntiko di kushina italiano tin un nòmber, Fabiano's. Un restorant úniko i ekonómiko ku servisio i kalidat premium. Fabiano's tin un selekshon di pasta kombiná ku platonan sukulento di karni, piská i kuminda di laman i diferente kreashon di nos chèf i un karta di biña hopi variá. Fabiano's, arte kulinario di Italia den Sambil. Kòrsou ata notisia, mas i mas artíkulo a yega bon preis pa hasi bo bida mas dushi. Kosnan pa kushina, pa bo biba bon i pa hasi e hende muhé mas bunita. Nos ta representá e marka famoso Challenger i nos ta challenge ku bo pa bo buta bo kushina lusi luluis luluis ku tur kos moderno i di kalidat. Unda? Na unda mas mishon, na Weto number seis, na bon preis. E kas di biba bon. Deseo di un i tur ta pa biba salú i pa hopi tempu. Sinembargo, den bida tin biaha nos no por yuda i Señor ta disidí otro. Agencia Funeraria El Señorial ta un organisashon di mas ku 30 aña di eksperiencia na Kòrsou, dunando un servisio digno i solèm. I lo mas importante, ku profeshonalismo i responsabilidat. Agencia Funeraria El Señorial, laga nos hasi pa bo loke abo den bo dolor no por hasi, ku profeshonalismo i rèspèt. Agencia Funeraria El Señorial i Señorial Memorial Park tin e placer di invitá na su amigunan i relashoná, pero tambe na henter komunidat di Kòrsou, na su kostumbrá kaminda di krus Djabièrnè dia dieskuater di april na Señorial Memorial Park na Veris. E ta tuma lugá diesor di mainta i Unitur ta keda kordialmente invitá. E kaminda di krus di Señorial Memorial Park di tur aña aya na Veris. Sharon y nos ta back cu mas di nos programa djawe conversando cu nos invitado señor Juni Sluis. E ta un dje personanan cu actualmente tin e responsabilidad di pone e cosnan na su lugar pa asina por mantene e operatividad di e compania di aviacion cu ya nos a tende Cuanto problema a surgi rondo di dje. Nos ta yega na bosnan danki na Bon Prijs Appliances. M'a bisa cu mi ta bay mustra loke Bon Prijs tin pa bosnan. Wak ki cos aki. E ta un extender di bo remote control. Si bo tin, por ehempel, bo tin algun aparato, bo bo black box, bo tin bo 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 television, bo recorder, loke bo ke tin den un camber aya banda, pero bo ta sinta na sala y bo ke activa un pantaya, bo ke activa loke bo ke, simplemente bo ta pone E aparato aki na un ekstremo di bo kas i esun otro kaminda, ke men kaminda bo ta bai opera bo remote control i bo ta pone e otro pida aya banda kaminda e black box ta, kaminda e e e aparato di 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 kon ta bisa di di receptor di television ta, anto simplemente ku e aparato aki bo ta ekstende e operashon di bo remote control te kaminda ku bo ke den bo kas. Un dje tantísimo kosnan ku nos tin ta p'esei nos ta bisa tur dia. Pa hasi bo bida mas fácil, mas dushi. Esei ta loke Bon Prijs tin pa bosan. I ta un bon momento, Sharon, pa nos ban chill den Sambil, paso Sambil tin un itinerario masha great p'e dianan benidero. Laga nos ban chill den Sambil un rato. Shanan i den Sambil ketu bai tin anunsio tras di anunsio, lugá tras di lugá ku ta habri, lugánan nobo ku ta biniendo pa asina komplementá e kantidat di di establesimentonan ku tin kaba i ku a bira parti di e preferensha di kada un di bosnan. Suen tin algun anunsio pa nos di lugánan nobo ku a habri. Tin un par mas na kaminda ku el a kaba i bisa mi ora ku esei e ta bai wanta un ratiku, pero nan ta bin si. Ke men den kos di un siman of dos siman, nos ke presisa e fecha presis, e dia ku nan ta habri, pero nan ta na kaminda, pero esnan ku ya ta disponibel. Suen kiko tin kaba? Bon nochi primeramente. Bon nochi German, bon nochi na bo televidentenan. Pa esnan ku no sa ainda Skechers a habri dos, tres siman pasá Skechers a habri, esei ta un di nos tiendanan mas resien. Anto dia un di aprel Yogen Fruz i Wafel Mania tambe a habri den food court. Yogen Fruz ta e ice cream, e yogurt ice cream ku diferente topping ku bo mes por skohe pone riba masha dushi mes. Anto Wafel Mania, waffles of course, masha dushi tambe. Nan ta habri den nos food court. Muchanan a gust'é fe dia ku el a habri, nan ta huntu komo partners den den food court. Dus esei ta e e tenant mas resien ku a habri serka nos akinan na Sambil. Keda pendiente pasobra tin un ku a realoká. Bai entrada Playa Canoa pa wak si bosan sa ta kua. Anto nos tin un ku ta bai ekspandé. Tur dos tin deber ku kuminda. Si si mi por bisa for di awor aki. Shownan keda pendiente pasobra e universo di gastronomia ku tin aki den ta bai amplia. Ke men ya Suen a anunsiá loke a keda habrí kaba, pero keda pendiente paso tin mas kosnan pa deleitá bo paladar na kaminda i sigur Den nos sekshon di tur dia Ban Chil den Sambil, nos a bai anunsiá bo presis dia ku bo por kana drenta i disfrutá di dje. I kòrda shonnan ku Centrum Supermarket ta e lugá ideal pa bo hasi kompras den e mihó ambiente, un lugá kaminda e relashon di di preis, freskura i kalidat di tur nos produkto semper ta na bo favor, na bo fabor espesialmente den nos departamento di fruta i berdura fresku fresku na bo disposishon i den e dianan benidero nos tin un stock great, no lubida ku e temporada di di Pasku ta den den kurpa i nos tin tur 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 loke ta nesesario pa e dianan aki. Nos a kontinuá kombersando ku nos invitado djawe, señor Junis Leus. Nos a laga un inkietud den aire, Juni, ku tin di haber ku e e situashon di e avionnan, pasobra bo ta mira tur e avionnan para un kaminda, m'a yega di lesa den algun dje rednan sosial ku nan a katalog'é komo un santana di avion i tin un persepshon ku bo ta kita kos di un avion pa pone riba otro. Anto esei ora ku e e avionnan tin ku bula bèk ta krea manera un temor dje hendenan. Kiko ta e bèrdat di esei? Ora ku a pone asina, e temor souiso ta kompletamente nesesario, lokual si ku mi tin ku bisa ku lokual ku nos tin awor aki, lokual ku bo ta wak tambe na e hangar ta masha hopi avion mes. Dikon? Pasobra de facto niun di e MD ochenta nan, niun di e Fokker nan setenta nan no ta bulando. I souiso tur ta para einan i bo ta mira, bo ta haña e impreshon. Pa yam'é un santana di avion? No, absolutamente ku no, lo mi no yam'é asina, pasobra nan ta pon'é einan. Awor, di otro un parti, lokual ku sa sosodé, anto esei mi no ta bai desmentí, ta kaminda ku, mi ta kohe un ehèmpel, bo tin un Fokker 70 bulando, el a daña pa tal i tal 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 piesa. E piesa ei bo no tin'é den stòk, lo bo tin ku bai busk'é. Bo tin ku bai busk'é, anto nos sa ku Fokker ta un kompania hulandes. Nifikando ku lo bo tin ku atendé ku fábrika si bo no por hañ'el aki bandanan, bo tin ku atendé ku fábrika pa nan mand'el e pa bo. Ku kisas ta un proseso ku ta dura dos te asta tres dia promé ku e por yega serka bo. Pero bo tin un otro avion pará einan ku tin e piesa ku lo bo por hasi uso di dje ku ora esun mes yega bo por pon'é riba esun otro. E ta un práktika ku ta outorisá, pero te na sierto nivel. Ke manera no ta manera kos ku mi por disidí Bai pluma e avion, sí. No, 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 no. E no ta bai asina. Ta algu ku de fakto nos servisio, nos departamento di aeronautika sivil, esta Departement van Luchtvaart, tin masha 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 bista riba dje. Pa wak kon bo ta hasi pidi. Ta bèrdat, sa tin interkambio di piesa entre avionnan. I e ta outorisá tambe i e ta kompletamente legal, pero te na un sierto nivel. Pero esei ta wòrdu vigilá hopi djaserka dor di nos departamento di aviashon. Ok, ok. Un punto ku tambe ta un sentimento di preokupashon den nos komunidat, bo a touch algu di e pida ei un rato pasá, i ku ta e trahadónan di InselAir. Tin lamentablemente un grupo di trahadónan ku a bai kas, tin un grupo di trahadónan ku a keda den servisio i no opstante e situashon i tur e komentarionan ku ta surgi kisas nan no ta sinti e siguridat ku nan ta trahando den un kompania stabil pa tur loke nos ya a tende kaba. Pero kiko ta e situashon real, e posibilidat di esnan ku a bai kas ku na un dado momento nan por bini kas bèk e otro un kas i pa esnan ku ta den servisio e sensashon ku nan por keda trankil, kiko ta e realidat di esei? Bueno, laga mi pone asina aki, German. Ami lo no durf di duna ningun hende un sentido di of un garantia di trankilidat. Dikon? Tur hende ku ta traha den aviashon mester sa ku nos ta den un tipo di industria ku ta sumamente vulnerabel, ok? Nos ta dependiente di masha hopi faktor internashonal. Bo ta haña bo di, por ehèmpel, un guera ta surgi. Mi ta kohe un ehèmpel bastante práktiko. Un guera sivil ta surgi na Venezuela, e ta bai afektá nos. Ta surgi un guera den Mediano Oriente, e ta afektá nos. Preis di petroli ta subi, e ta afektá nos pasobra nos posishon kompetitivo ta kambia. I bo tin, nos ta hopi, hopi vulnerabel. Pero esei no ta konta pa nos so, e ta konta pa tur kompania di aviashon. Wani pa mi duna un garantia di bisa tur hende ku tur kos ta ok, all is well, no, mi no ta kere ta responsabel pa mi hasi esei, pero lo mi no lo hasi esei 2 aña ni 3 aña pasá tampoko. Kaminda ku kos tabata bon pasobra bo tin muchu kos variabel. Den e situashon kaminda nos ta awor aki, lokual si ku mi por bisa bo ta ku nos ta hasiendo nos máksimo esfuerso pa stabilisashon. Anto esei ta kaminda ku nos ta awor aki. Nos ta kabando eigenlijk òf den e proseso di stabilisashon pa despues nos sigui ku e parti di e kresementu pa bai bèk na lokual ku nos tabata ta. Pa mi kontestá bo si e hendenan ku a bai kas pa nan bini bèk, naturalmente mi no ta kere ku tin niun hende ni den gerensia òf kualke trahadó di InselAir ku no ke pa nan koleganan bini bèk. Pasobra e lokual ku a tuma lugá ei, e layoff, e kos ei ta hasi sumamente hopi doló. Espesialmente wanneer ami konosé pasobra mi a pasa den. Mi sa ta ke e kos ta nifiká. Pero lo mi no por bisa bo ku denter di tantu periodo e hendenan ei lo por bin bèk. Mi no por. Mi tin masha gana si, pero mi no ta durf hasié. Anto e e e parti kaminda ku lei ta kai aden, na momento ku nos kuminsá krese ku ta e intenshon, pa e promé 6 lunanan si mi no ta erá, lei ta stipulá ku si bo tin mester di hende, bo tin ku bai buska e ideanan. Ku mi ta kompletamente di akuerdo kuné tambe, no? Mi no tin ningun problema at all dikon uno ta hendenan ku konosé e negoshi, ta hendenan ku tabata traha nan kaba, hendenan ku tin eksperensia i sa riba ki speed airline ta funshoná. Pasobra esei ta esei tambe ta algu, no? Hopi hende ta no ta maginá nan kuantu stress bo tin eigenlijk ora ta trata un liña di aviashon. Pasobra ta kosnan ku ta move ku speed hopi altu, avion tin ku sali tal i tal ora, e kantidat di preparashon ku bo tin ku hasi pa un avion sali, bo konta un hendenan no ta bai kere bo. Anto asina bo tin ku despatch 20, 30 pa dia. Pero naturalmente esei un ta un ta problema di e kliente. E kliente a paga su plaka, e avion tin ku sali X ora, X ora tin ku sali. Wak kon bo ta regl'é, wak pa abo su su struktura, su proseduranan ta in place pa bo por kumpli lokual ku bo primintí e kliente. Ya, ya. Tin un situashon ku mi ta sigur ku ta afektá grandemente e situashon di e trahadónan i di nos tur komo siudadano di pais Kòrsou. Nos ta den un kampaña elektoral kaminda situashon di InselAir ta ser usá di banda i banda di un grupo di partidarionan djaki, di un grupo di partidarionan djaya, pa kada un defendé nan posishon òf ataká posishon di e kontrinkante hasiendo uso di e esenario di InselAir komo un instrumento pa kampañá kuné. Awo, por ehèmpel, un di e kosnan ku hende ta bisa, tin un alternativa te negoshashon i esei ta kosnan for di hopi tempu pasá ku nos a yega di tende ku ta tin negoshashonnan den e búskeda di un partner estratégiko pa por a sera aliansa i skapa un tiki e situashon pertá kaminda e situashon tabata pasando aden. Awendia, mi lesa ayera òf awe mainta mi ta kòrda den un di e retnan sosial, ku a bisa ku Avianca no ta bini mas pasobra nan a rabia pasobra nan a bai papia kiko etcetera. Inselair di su banda ta manda un karta ku ta bisa ku nan mester ta presente den kualke negosiashon. Kiko ta e situashon awendia di e kontakto ku ta tin ku Avianca? Bon, laga mi pone asina aki. Pa mi kontestá bo kiko ta e situashon di e kontakto ku tin ku Avianca, lo mi tin ku kontestá bo mi no sa. Ok? Ok, ok. Sí. A mi ta goza bo transparencia, pues así. Sí, mi no sa. Pero si mi tin ku kana ku bo di kiko ta suppose di ta pasando, kiko a sosodé, ta lo siguiente. Nos sa ku kuminsamentu di mart, si mi no tira, mi no ta kòrda e fecha eksakto, a firma un letter of intent. Ok? Un letter of intent tur hende sa ta gewoon bo ta bo ta bisando, bo ta state bo intenshonnan pa lokual ta trata e proseso ku bo ta den. Den e kaso aki nos ta papiando eigenlijk di un overname, un purchase agreement, ok. Despues di durante den e letter of intent a a yega tambe a palabrá tambe kon ta bai parti e tempu. Despues di letter of intent despues di segun mi ta dos of tres siman di kual nos ta den di tres siman si mi no ta erá mester a pasa over e ora ei pa firma un heads of agreement. Ok. E lokualnan ku a sali publiká ku a wòrdu diskutí na Miami ta forma parti di e Heads of Agreement. Anto naturalmente esei ta trese sierto preokupashonnan kuné. Dikon? Pasobra si mi no ta erá tabata tin un un non-disclosure agreement, ke men di ke lokual ku nos diskutí ta supos di keda entre nos. Tanten ku Synergy Aerospace aya banda a duna nan okey ku nan por papia derover no tin ningun problema. Pero e miedu ku mi ta tin, entonces mi a ekspresá na diferente okashon, mi ta spera ku nan a klire ku señor Efromovich, ku nan por papia riba dje, pasobra si no ta asina, bo kibra ku un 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 NDA, ta hopi bia ta base eigenlijk, ta un deal breaker. Pa kibra negosiashon. Korekto. Anto mi ta spera ku, mi ta kere ku, mi no ta spera anto ku den e entusiasmo ku nan tabata tin pa yuda, sea nos òf politikamente, pero echo ta pa yuda, ku nan ta bai stroba e proseso. Esei ta e úniko miedu ku mi tin. Ok, pasobra des despues di bo firma e heads of agreement, mester bini e parti kaminda tin ku bin e purchase agreement, ku ta supos di tuma lugá mas o menos entre, si mi no tena, kuater pa ocho siman despues ku firma un heads of agreement. Awor ta mesun kaso, mesun diskushon ku tabata tin tunda tèit pa lokual ta Guangdong Zhenrong aki na na Kòrsou ku tabata tin un heads of agreement ku a wòrdu firmá ku hendenan ta bisa si nan ke sa kiko tin pará aden etsetera. Na diferente okashon bo ta haña ku kompanianan privá no ke divulgá sierto informashonnan promé ku tempu pa no stroba nan posishon kompetitivo riba merkado. Anto tin bia bo ta haña espesialmente kompanianan ku ta komo ta yama e ku ta trade publicly ku ta riba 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 beurs, riba stock market, si cierto informacionnan sali, bo por haña cu e por afecta e balor di nan stock. Y cu por tin repercusion Definitivamente. pa esun cu kibra e acuerdo. Sigur, sigur. Ke meni esey, esey, ke meni, esey ta e unico cos cu ami ta mencionando te na e momentonan aki. A manda un carta pa Minister Gulu caminda primordialmente a make derop atent di e tipo di cosnan aki y tambe caminda cu nos ta sugeri den mesun rosea pa den futuro si tin kualke tipo di kombersashon, negosiashon, pa por favor no solamente gerensia pero tambe supervisory board, ese raad van commissarissen tambe ta informá, pero den e kaso aki debí ku nos ta den e posishon di e situashon di surseance ku e trustee, esta e bewindvoerder, tambe mester ta derbei. Dikon? Pa bo tin tur hende i tur kos di murei pa bo kumpli ku tur rekisito ku tin mester Pa nos no pèrdè e oportunidat aki. Ya, ya. I ku sigur mi, e, sigur mi ta e, e posishon mas saludabel pa kualke negosiashon, kaminda tur hende ta representá i tur hende ta kontentu. Esei ta sigur. Wak, laga mi pone asina aki. Anto ami ta bisa wak, mi por komprondé tambe, pasobra mi no ta. Ageno na e proceso politico. Mi ke nos conoce otro hopi tempo, henter mi bida mi stima mama comenta, analisis riba politica. Lamentablemente dia aki mi boca ta cera no por papia, pero e punto ta cu mi ta comprende e proceso. Mi ta haya si cu tin cu tene cuenta no laga e parti politico influencia un beneficio pa henter e pais. Exacto. Pasobra no lubida, nos ta perde for di bista cu de facto no ta solamente un airline nos ta papiando di dje, pero Avianca tin un netwerk inmensamente grandi. Avianca, den e caso aki Synergy Aerospace, nan tin Avianca Colombia, nan tin na Ecuador, nan tin na Peru, nan tin na Brazil, nan tin acuerdonan firma cu United Airlines. Kende mi ta papiando ta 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 monster. Korekto si. Bo tin un netwerk masha grandi mes. Anto esei no solamente ta benefisioso pa airline business, pero komo pais tambe pasobra inmediatamente bo ta haña ku e grupo ku ta doño di Avianca tin un un obligashon, laga mi pone asina, komersial pa nan kompania akinan na Kòrsou. Anto nan ta bai hasi nan bèst e ora ei pa trese hende aki zowel pa yena nan avionnan pero tambe pa yena hotel. Claro cu Anto si. esey ta un beneficio. Anto mi ta bisa, mi por comprende e parti politico, ke men mi no ta bay haci manera cos cu mi no ta volg of mi ta un idealista. No, mi ta comprende. Pero di otro, de mes rosea mi ta bisa, duna e proceso e oportunidad si. Sí, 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 No sí, sí. laga nos haci politica cu e baby anto mate. Mate, sí, sí, e ta, e ta Correcto. berdad, e ta berdad, e ta berdad, e ta berdad. Duna e baby un chance di crece, despues nos tunga cune cuanto cu nos kier. Exacto. Juni, laga nos cumpli cu un anuncio di esnan cu ta haci nos programa posibel. Na nomber di Auto City, den curason di Saliña, e miho choice, e miho deal pa e miho auto, sigur un relacion di, di, di amistad cu cada un di nos clientenan y un tradicion di excelencia riba tereno automotor y nos ta bek un djis pa conclui e parti final di nos programa. Djis nos ta bek. Suzuki Vitara, grab your feel. Centrum Supermarket ta sinónimo di freskura. Ora nos papia di salú, mester para ketu den nos alimentashon. Kuminda di tur dia mester ta balansá i fresku. Centrum Supermarket tin e surtido mas grandi i mas fresku di fruta i berdura rònt Kòrsou. Belèg fresku kortá tur dia bo dilanti i pan kayente tur ora. Centrum Mahai i Centrum Piscadera sinónimo di freskura. Ah, i di preis, bin wak bo mes! Esun mas barata na Kòrsou. Sí, ta Centrum Supermarket, mi shon. Señoran, nos ta bek ku e parti final di nos programa djawe, sumamente interesante pa loke ta trata e destino di nos kompania di aviashon Inselair ku nos tur ta mira ku optimismo i sigur ku masha hopi gana di mira atrobe Inselair den e den e den e forma ku e ta ta un transportista ku sigur a yena nos aeropuerto ku turista nos nos ya e espasio di di e area di transporte nos aeropuerto tabata sumamente bon asisti dor di e kantidat di vuelonan ku Inselair ta tin. Mi ta kere ku nos tur ke mira esei bèk i un di e representantenan di e kompania ku tin awendia responsabilidat pa purba pone kosnan bèk t'ei huntu ku nos pa nos analisá esei. Mi ta kere nos a pasa basta di e puntonan di interes. Johnny, hopi hende ta mira ku optimi ku ku optimismo sigur nos tur, pero tin hende ku ta mira ku pesimismo ku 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 ta transmití mensahenan tin bia riba rednan sosial Como análisis, como opinion, tin hende cu kisas e background di estudio empresarial por dunele algun algun posibilidat di emití un huisio ku kriteria, pero tin kosnan ku bo ta tende i ku bo ta mira ku no tin ni pia ni kabes i lamentablemente e públiko konsumidó di e mensahenan ei hopi bia ta kere den nan. Anto m'a yega di lesa komentarionan ku tin un tinte, tin un koló ku aparentemente no ta duna InselAir ni un sorto di espasio pa lanta bèk. Kiko bo por bisa nos i kiko bo por bisa nos televidentenan pa nos sera e programa ku un mensahe di optimismo siempre i kuando ku e ta realístiko, ku e ta bèrdat? Laga mi pone asina aki, German. Mi ta un djentenan ku ta kere ku si nos no yega na un regulashon di medionan sosial, esta social media, ku muy probablemente e lo ta e downfall di humanidat. E ta sona hopi pisá, pero Mi sa, mi ta 100% di akuerdo ku bo. E hamber ku nos tin di informashon inmediato ta buta ku nos ta bira masha, masha gullible, masha ku gana di kere. Anto ki ta sosodé? Hende ke men ser humano, manera ku nan ta bisa hopi bia, misery loves company, ke men di miseria ta gusta kompania. Na momento ku wak kon liye potretnan di un aksidente ta plama riba social media. Pero si tin algu positivo eigenlijk bo no ta tende mes di dje. Dikon? Nos komo ser humano nos ta inkliná na desaster. Nos no por yuda, asina nos ta. Nos ta nos ta kaweta, nos ta masha nusgirig, nos ta nos ta gusta di ta esun promé ku a bini ku e notisia. Anto esei ta lokual ku social media ta kontribuí na dje. Anto bo tin hendenan ku tin e sufisiente kapasidat mental i tambe di manipulashon ku sa kon ta hasi uso di e karakterístika ei di e ser humano. Nan ta manda, pasobra kòrda bon, lokual mi a bisa semper, awor aki social media bien serka, pero ántes bo tabatin den e medianan konvenshonal, televishon, radio, korant, etsetera, kaminda ku mi no tin nodi proba ku bo ta ladron. Mi tin ku laga djis e sufisiente hende kere ku bo ta ladron. Kualke insinuashon. Kualke insinuashon. Ta be biba su bida, ante ora bo ta bini ke parti ku mi nan ta bisa bo, si, pero no tin huma sin kandela. Si, pero no ta tin ni huma ni kandela. Nan a verzene ku sierto agenda. Anto, einan ta pa kontestá bo pregunta, bo tin hendenan ku tin nan propio agenda. Bo tin hende ku puramente ke tin rason. Ku a bisa, ah, ku bon, a bisa fe kuminsamentu ke koe no ta bai logra. I nan ke gewoon pa e ta un self-fulfilling prophecy. Ke men di, m'a bisa, wak ku mi ta tin rason. Anto tin otro ku pa rasonnan, diferente rason, e por ta rasonnan komersial, ke men di, stel ku ami ke lanta mi mes airline, lo mi ke pa Insel Air bai malu pasobra di merkado ta ancho abrí. Si mi tin un agenda polítiko kaminda ku mi ta bisa, m'a bisa nan pa no hasi tal i tal kos, pero nan hasié tòg, anto e bai malu ta resulta ku ami tin rason. Ami por kana pròn kuné. E otro banda tambe t'ei. Kaminda ku bo tin hende ku ke pa kos bai bon. Ku ta bisa bo no, pero ata e sifrasnan ta mustra ku e lo tin e posibilidat di bai bon, dikon nos no ta dun'é e benefisio di duda. Anto einan ta bini meskos ku tur otro kos, kon e ser humano ta filter. Anto tin bia, lamentablemente, e ser humano no tin e kapasidat di filter, pero asta esnan ku tin e kapasidat di filter, bo ta haña ku nan no ta tuma e tempu pa filter. Dikon? Pasobra tur hende su bida ta riba un rush, nan ta den purá, ma tende tal tal kos, e koe ta klòp si òf nò. Anto nuende no tin e tempu pa bai sinta kon realmente e kos ta hinká den otro. Anto ta p'esei, no solamente pa lokual ta trata InselAir, pero mi ta piando pais en general. Anto e ta konta solamente pa Kòrsou, pero e ta konta pa mundu en partikular. Dikon? Pasobra awor aki bo ta mirando un un movida hopi populismo den mundu. No na Kòrsou so, no tampoko na Venezuela, pero Inglatera, Italia, Fransia, masha hopi di e lugarnan tin e mes un problema. Anto mi ta haña úniko manera ku bo por kontrarestá e tipo di kos ei, informashon. Buska informashon, lesa derover, puntra, pero puntra esun ku sa. Anto asta ora ke kontestá bo, bai double check si ta bèrdat. Ta lokual ami semper ta bisa, no, no, no kere lokual ami ta bisa bo, pero lokual ami bisa bo, bai double check si e ta bèrdat, si òf no. Bueno, mi ta spera ku e informashon aki ta sufisientemente amplio pa nos por, manera señor Sluis ta bisa, bai hasi nos huiswerk i bai, bai en bèrdat ban tin un pensamentu positivo. Mi no ta kere ku ni su akshonistanan, ni e gobièrnu ku a drenta den, ni niun di su direktivonan, di su trahadónan tin ménos intenshon di pusha. Tur e operashonnan pa e kos bai dilanti ku nos por tin atrobe un liña konfiabel, no solamente pa safety pero tambe pa efektividat, pa un bon itinerario di vuelo i sigur pa e servisio ku nos tur ke risibí. Señor Sluis, danki. Danki pa aseptá nos invitashon, danki pa ta huntu ku nos awe. Semper un plaser, semper un plaser, un plaser. Señoran, di nos banda tambe un danki spesial na bosnan. Ta tin mil i un kos ku nos kier a kombersá, pero nos a tene e kombersashon a base di loke realmente mi ta sigur ku señor Sluis por kontestá. Nos por a papia di seng na Venezuela, nos papia di mil i un kos ku realmente nos no ta bai yega na nada, pasobra ta kosnan ku no ta dependé a lo ménos n'e momentonan aki di e deseo ku nan por tini, pero mi ta spera ku nos por sigui monitor e desaroyonan i pronto nos por tin mas informashon. Un danki spesial pa bo asistensia i un danki spesial na bosan pa e sintonia awe. Te mañan ku Dios ke pa nos topa seis ora en punto i bisa otro Bonochi Kòrsou.